Katukad ti Basol. Tinapalabas. Nagkid daw ni Tata Amancio kaniligaya iti pamakawan. Gaputa isuti ng ipudno kani Astor nga anak na ni Boy. Saan na nakasumpat ni Ligaya? No di kat nagsangsangit latan. Kabayatan na. Napan ni Astor ije coffee shop ni Donna ket nakasarita na ti balasang. Nagyaman ni Astor. Gaputa muna amay sa ni Donna at tumultulong ken ni Boy. Ket nagkid daw pa'y na iti pamakawan. Gaputa isuti akin kapanunutan, iti ipapatay, day di doon paeng nga amana. Kalpasan ti panagsarita da. Dimtang mat ni Margarita. Ket kinid daw na kanidona, nga aglangan da ko mga gina itinasayaan. Itagagayan, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Donna, mabalin ka di nga aglangan taan na saya ka. Amom agidawan day ta kanya. Ngam ti ina. Binaybay amon. Sakbay akas ta ti bagam kanya. Kalangan mo pa'y ti inam itinasayaan. Amok matkat ti kayat mo ama pasamak, mama. Kayat nak nga ipatag. Ngam tiyak awatan day ta. Donna, Ipakita mo anasaya at kanga ina kan ana. Tasya, di makanak nga awan na bangunak nga ina. Iso nga okay lang kanya. Nga uray awan ina amang ipatag kanya. Maawatam ka di, mama. Donna, Ingka ipatag ti inam, mama Margarita. ha, Sakbay nga ipatag ka kas ina. Ingka pa'y ipatag ti nakakaasi nga ina. Donna, Saan ka ngagpakpakita kanya? Aging gaadi mo inaramid ti imbagak, mama Margarita. Saan ka akabalan nga ipatag? Malaksid no nagbalbayo ka. Nagsarunaw da Senyor Astor kan Madam Margarita nga imay nakisarita kan ka, Ma'am Beauty. Sonya, Ma'am Beauty, nukas kasanaw. Aga balayan taon, dagiti agasawa. anya ka diti sasawom, Sonya? No, agkatuluyan kayo kan ni Manong Boy. Aga balayan taon, dagiti agasawa. Da Senyor Angel kan Madam Margarita. Ay, sika talaga, Sonya. Gusto man yung tibagbagam. Wala. Sika pa ilang ti makaamo dito yung coffee shop, ha? Sumarong karak ijay balay daan ti dagimay. Ah, Amuak no anya ti sumaro no aplano. ah, one, Ma'am Beauty. Di kagdanag, ma'am. Siyak ti makamaw dito yung coffee shop. Boy, sa dino ita ti pagturungan tayo? Agsisina tayo. Tayo jay sentro ti puntiryaan tayo. Sige, nga magkadwa talata. Wanarson, inta kasarita dagiti sigud nga amamu tayo jay sentro. Kat isudan tumatan ti makaamo amang iwaras iti kayat tayo nga idanon iti umiling. Wan, boy, Adeline, datatag ka doon. Kabailan ka dito eh. Saan ka di? Wen dona, datatag kadwa, kat daarson mat kan ni Boy. Agkadwamat daan ti dagimay kan Uncle Dingas. Wen dona, Kit ni Sonya, kasarita na mutan dagiti customer ijay coffee shop. talaga? Ay na, amumutan ni Sonya. Naturod day jay. Ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Uray di na am-amu at tao. Wen dona, naturad ni Sonya. Basta para iti pagsayaatan na, kan pagsayaatan ti amin. Kas ano ngay Dingas, pagturungan ta nga ito sentro. Dito'y talatan. Kasarita ta amin na masabat ta. Agtutubo man, wano nataangan. Sige, ni, dadya nga siyak siya nga buwalasang.
Ninta kasarita. Dirasam. May mayat no si kalangan ti makisarita. Di mo kaya't nga kasarita diya sekse, dinggas. Saan? Ala, ingkan kasarita. Takasaritak day ta sumunga dalakay. Wan nga ro dinggas. Kama-kamak nga ro da diya nga sekse. Kasano, Jonas? Imanugot na giti kakadwa magtrabaho laangan dito'y farm? Wan, Ma'am Ligaya. Wan, ma'am. Nasayat launay. Katsa kung ti makamo amang ibagaka ni Don Juan. Wan, Ma'am. Mabuti nga kamang ibaga. Amo kami ti ugali na. Ang mga napaltugan na ibagak. Tamangan, no ipagarop na at alikod akon. Awan ti rumbang apagdanagam ta siya kung ti makamo. Kat manipod ita, agpaay kayon dito'y farm. Siya ti makamo iti sweldoyo. Ikan kayo iti kap-kap na kanyo a sweldo. Wan, Ma'am Ligaya. Nagsayatan, Ma'am Ligaya? Agyaman akmat kada kayo, gaputan nagtungpal kayo iti kayat ko. Ngamin, para mutlaang iti pagsayaatan nyo dayta. Kasi iti nakunakon, naragragsak ka ang maadaan iti kwarta no nagtaod iti nadalos a panggadan. Maawatan da ka di. Wan, ma'am. Nasayaat. Sige, umay kayo. Takasarita tayo pa'y nga umuna tay katalag dito asyenda. Tay supay lang ti makamo kada kayo. Ken isu ti makaamo iti pagnaudan nyo dito'y farm. Urayan tayo kanon ni Ma'am Ligaya dito eh. Adala na pa na sinarongkara na may sabaket. Wan, Jonas. Kasla jackpot yan, Jonas. Agbalbaliw ta na talaga? Namiris ko ahos to dagiti magbagati ina ni Boy. Akong. Nagpintas gayam tina ni Boyan niya. Wan, kanasayat pa yata ako. Isuda gayam tipod nung akin kukuha iti dayto a farm. Kuna ni Banay. Tiag nanad iti farmhouse. Kas tagayam. Kahit panagkunak. May mayatan dito trabaho tayo. Kat no kaya tayo tukan no tiagadal. Ibaga tayo kani Ma'am Ligaya. Tapagadalin na tayo. Nagsayatan? Dito tayo nagtrabaho kadagiti kakadwa tayo. Nasaysayat dito yan. Ngam ti droga. Pakatayan tayo data. Akas ko na ni Ma'am Ligaya. Wana, Jonas. Wan? Nohan niya tikayat mo. Sumurot kami matankan ka. Mangrugi gaya man ang maipatakdar ti mansion ko, Astor. Wan, Margarita. Sige, agawan tayo tagbo ng iti darat. Sa bagay, napimpintas dito'y adiso, Astor. Umay ka. Isurok kun ka ti pagpatinggaan ti daga masakupam. Umay ka. Agasidig da di tamay sapay a mansyon ngay paparamid ko. Nalawa mo't lang adaga ti masakupan na. Ingem, sana parakan ka dayta. Ha, Itad ko kan ka ti maaramid a mansyon ken ti daga, Margarita. Nalawa dayta. Para matlang iti anak mo daytoy. Isuanas ken a makilangan ka iti nasaya at kanito na. Tapno naragsak kayo. Saan mo asayangan dayta agundaway, wen? Astor. Ada ka din nakaskas daw iti imbaga. Talaga amas daawakan ka ita. Gaput amom ti agsawi ti kasta. Idinto ta demonyo ti panagpampanunot mo. Demonyo akman idi. Hanggang saan itan. Astor. Ala, umay ka. Tay surok kan ka timuhon daytoy adaga. Boy, adun tinakasarita ta dito'y sentro. Kat manunong damat iti imbagbagata. Wan, kat nasayat law na amuda ni Don Juan ti paggapgapuan ti droga dito ili tayo. Ngam saan dala ka no ama ipulong ka dagiti pulis, tamabutang da. Di dalaan mo. Adag iti pulis, kat tanggal ti mayor. Isungawan sirbina no agipulong da. Pudnot ako nam, Arson. Kasano, boy, rabiin. Agawid tan. Sige. Amok anabambannog kan. Isong agawid tan. Aglayo nak iti hotel ni Don Juan. Sakbay nga agawid
Kat ipakadak da Jonas nga ijay dan farm nagtrabaho. Iti mabiit, agsublin kanyak ti farm day di Francis. Nukaskasan o, adda dagiti trabahador amang suporta kanyak. Ngamno ita, nasken apakitak iti nasayaat ni Don Juan. Iti kasta, saan ang makapagpanunot iti dakas kontra kanya. Kumusta da Jonas, Ligaya? Nasayaat da ijay farm. Kidawakan ka, abay am idan ngagtrabaho ijay. Ngamin, makita ka kasapulan ida ti farm. Ngam ket di, no kasapulam lata ti serbisyo da, payabam lata ida. Sige, Ligaya. Awan parikot iti dayta. Ma'am Ligaya, mabalin ka diya tulungan nak. Ha? Mangisagana ta iti merienda. Sige. Awan parikot iti dayta. Sige ma'am, pakitimplam latan day ta Diyos. Taipan ko ijay terasa dagito'y kanan tayo. Sige, sir. Sige. Kalpasan na matimplam day ta Diyos, isurot mo to ijay terasa. When, sir? Sige. Nay, apayanas ka nga irkap na diri daw. Nay, anya ti, ikan kandado ng samatan. Saan na may lukat? Apay nga inrekap yun diri daw! Ilukat yun na ito'y! Don Juan! Nasaya at nagtalaklaunay ni Ligaya. Anya nga ita, nakapupukan. Juan Mayor, inkandado konti silid nga ayan na. Bantayan yun na imbag, ha? Juan Mayor. Ita, kita lang, no sana disnudo asumuko kanyak ni Boy. Sigurado asumuko, Mayor. No sana sumuko, patayak ni Ligaya. Mayor. Iti kasta, sana na masubli pa iti farm. Ha! Amok ti plano ni Ligaya. Ngem saan ngagbaligi. Tiyawanan ba in Don Juan? Impapupok na kiti na iti asilid. Saan ko mabalin ti rumwar iti tawat ti siyar? Tama nga numatnagak, kat day tati ipatay ko. Tamay ka mano akad sa aran na ayan ko. Ngam saan ang mabalin ang maipupukak dito'y? Don Juan! Parwarandak dito'y! Don Juan! Arson, ingkanto man la gumatang iti tinapay ton parbangonan. Sige. Anya tinapay? Urean niya. Kaya't ko tagar mo sar iti tinapay. Nganda palaman na nga itlog. Sige, matungpal. Mabitla nga, inak mga halay iti kwarta. Saanen? Adda kwartak. Ha? Ni, sayang lati kwartam. Anya sayang. Kan gumatangak pa'y iti kapi ken gatas. Sige, sika nga ro ti makaam mo. Alang nga ro din, ingka maturog. Naimbag arabi ikan ka, Adeline. Kastamat kan ka, Arson. Naimbag mo't arabi ikan ka. Alas 10 terabiin. Ngamawan pala ang liligaya. Anya ti imbaga na kan kadinggas. Mapan kanoy jay farm. Maturog ijay. Awan tinaybaga na kasta. Basta ko na amapan ni jay farm. Ala, sa bagay, mayatmat no ipamaysa na nga asya kasuan di farm dia. Tapno masublinan to. Taisudamat nga talaga ti akin farm ijay. Aga sa mga idea dyan nga farm, naglawa ununay. Wan, nagimay.
Adumat na natawan ang nagnumaran ni Don Juan. Ay, wala ka ron ah. Ay, na. Maturugtan. Mariak na aktibuan ko. Sige, maturog kan. Takitagpay dagiti ubing. Ay, sige nga ron dingas. Yang kaisyak, no adada iti si Lydia. Saan ka pa'y gaya man nakaturog, boy? Saan pa'y, tatang? Nakaturog ka din ni Arson? Wan tatang? Boy, anak. Umdas na jayan anaramidan tayo. Nakasarita tayon dagiti adu nga umili dito'y nagtipunan. Iti may kadwagon daway, kasarita tayo ida. Tapno sangsang kamaysa tayo, amang ipababaki ni Don Juan kas mayor. Wan tatang? Pagsasaritaan tayo, nuhan niya tirumbeng aramidan tayo. Ngamin, saan tayo abasta mapaikat ni Don Juan kas mayor? Adeline, kasla kayat konti agsubli di ospital. Kailiw konti trabaho ta. Un nga rod. Oray siyak, Joy. Saan pa'y nga ita? Tamadama pa'y laang ti parikot. Agsublitan to ija ospital. Inton mapaikat tayo ni Don Juan kas mayor. Asino nga iti sumukat kan kwa na, di Vice Mayor? Mabalin nga iso ah. Awan maaramidan na. Imposible adi na amo adakas at tao ti mayor. Uray am muna nga mabutang amang kontra. Siyempre, di namad kaya ti matay ah. No ita, santa pa'y la panunutin ti trabaho ta, Joy. No di kat ti pan nakitinulong ta kadaboy. Para iti pan nakawaya-waya ti ili tayo iti droga ni Don Juan. Wen, Adeline. Ay, ala, maturog tan, Joy. Sige, Adeline. Good night. Good night, Joy. Boy, adadakas adamag. Ha? Itay napanak di matang iti tinapay. Adda nangag ko pagsasaritaan dagiti padak agi matang iti tinapay. Ngan niya? Agwarwaras kan o Jesintro. Abalod da ni Antiligaya. Anya? Katnaskan kan o asumuko ka kan ni Don Juan. Tapno wayawayaan na ni Antiligaya. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.